Mana kula nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak pole. Itu terakhir dalele sowan kula jarene. Kok potongane cek kalah ben jeneng. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bekas. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirinya aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan gawe nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho mita tahun. Lah kowe kan lagi 3 tahun ya adoh. Suwi 3 tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Mau ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwan rene ora ngongkon nom. Ya mesti terang api-apian masalahe opo. Tapi ya jagal tak maki-maki lho. Ini kitab iki ora ngarah sampean duwe, mulane tak fotokopi ge omah niki. Kitab niki niku Umut Tafasir. Terus kula riyen nyongkone kula niku riyen tumbas kitab niki niku sause mbok kaji wonten Mekah. Tapi jebule kula niku wangkal. Wonten tiyang mbok mergo ra mergo napa walhasil duwe kitab 14 jilid. Niku sekitar regane mekale juta. Gus kitabku tuku aku ya ora iso maca, cangkemmu ora iso maca ora bokane ora Gus tuku jero wae wis. Payah kok. Mboten Gus kula ben ora rasane dhewe jenenge ya aku bero kitabmu tapi gajare tep aku nggih mos kula untuk gajaran bilah ya. Payah. Niki tawarai carane ketemu pangeran. Dadi jemben wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi mun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iki terus pangeran gawe pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe cek ning kene wopo kabeh anut pangeran, anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke muni nak ulah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas saiki. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak ulah. Iku saking kurang ajar ngene. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat jadi kitab ini pun kalau umum nori ini. Kitab ini kitab Tobari. Terus ketika Imam semua ahli tafsir itu sepakat Umut Tafasir itu kitab Tobari. Ibnu Jarir atau Tobari. Itu beliau wafat sekitar 303 Hijriah. Jadi generasi ini pas bagi Imam itu Syafi'i. Anggaran kitab-kitab pun Ibnu Jarir, Imam Tobari di ngarang kitab. Itu beliau ngarang kitab ini itu sekitar 30 jilid. 30 jilid, sak jilidnya sak foto-foto ngoten terus. Kiai-kiai rata-rata maca terus tuku dalalan sing sak foto iku ora khatam paham. Kulo alhamdulillah 30 jilid itu sudah saya acak yang saya anggap penting untuk umat saya bacakan. Nggih, kulo syukur sekali kulo niku nggih insyaallah kulo rencanane nggih kulo khatam nanti mboten khatam lah mun kulo acak. Artosipun sing tak anggap penting yang enggak ada di kitab lain itu saya tulis termasuk niki. Terus nanti itu jenengan nak tengoro Ramadan, ya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ratau kenal pangeran, kenal duwe, katut, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoknya ngono-ngono itu, wedoan, pangkat, ngamun, macam-macam. Lho wong melarat sing tukang lamun ini nyembah nglamun jenenge paham, nyembah usuk, reng, kok sing didelok nak bunyi kedap-kedip. Jadi jape ini nyembah duwe kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip itu malah nyembah apa? Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa naudzu napa? Naudzu. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok teng-teng ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah mulai napa? Naudzu. Lha sampean disampaikan. Terus lucunya pangeran tak kok. Lah buka aku tenan kok lebih tadi dia. Lalu lucu deh. Wah Imam Tobari ke koro-koro. Waktu ini kita tak buka aku tenan terus gue rompi aja. Oh kok kertas Gusti. Kalau nih tadi Allah tenan gak boten. Lucu tuh. Jadi coba nih Mustafa jawabnya pokoknya kalau nih tadi Gusti Allah tenan apa? Boten. Engkau tersiksa. Wah aku jelas dulu. Medeni kok Mustafa ini hangat. Angel, masih khusuk lah. Kau sing kenal pangeran wong alim, ora ono ngono Quran kenal pangeran wong khusuk ora ono dalile. Niku penting, makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali enak.
Kaifa a'budu man la a'rif. Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Kaifa a'budu man la a'rif. Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali, orang menyembah Tuhan kok tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini, ini contoh paling mudah nih. Makanya yang orang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia, itu ditakutkan suul khotimah. Karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang masar itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dina'udzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan, terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning aran neraka, akhirnya kecemplung nopo? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten, mayu neraka akhirnya nyemplung blodro, walhasil nopo? Akhirnya pangeran nggih pengumuman ya tabagawa. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda tapi intinya sama. Ini hadis ini sobat. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatil hadis. Itu sobat. Ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah ngikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini? Saya nunggu Allah Tuhan kami. Saya ini Allah, jadi malah jawabin Allah. Terus pengiran tapi apian, ngerti nak goblok ya, jadi dimaafkan. Ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni jadi? Enggak Gusti, jadi pede jawabin apa? Enggak. Adiku monggo dipenggali, jadi nanti sampean gue persiapan, orang-orang masar pun niteni, dia supaya nopo ora keblon. Makanya penting aja ngelakoni bahwa apa roe tamanita soda ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan nopo hawa. Nah, misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakitnya wong melarat itu aras-arasen. Penyakitnya wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng nopo? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo nopo? Penak. Ana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Padha-padha turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah bedane apa? Lah dhekne turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ra ono dibuka. Asline donya ku curang. Padha-padha turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Nek jare nang sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur. Nek turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Nah, ini pas sujud, ini kaku, awake ini topkan wahidan, ini kader blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala ya tatiun khosyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqad kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos maknane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Dadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi ya. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pengiran ngetes. Saya kita tes sujud nih. Orang sujud, tiap sujud itu geblak. Tiap sujud apa? Lagi disebut waqad kanu yatauna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud, dekne ijek selamat ora sepenuh hati. Saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud apa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yatauna ila sujudi fala ya tatihun. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khosyiatan absaruhum tarhaquhum lillah. Ayo sudah pangeran terus gampang ditanya ini, berarti sujudnya ada murni, sulpo non rokok.
Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab, tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten. Gampang ya. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo mboten. Jadi iki manen cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku alus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir tu an asjuda ala sapati al-jumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini gua al-jabah, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sapati al-jumen. Gini mulai batuk, 2 telapak kaki, jengkol kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Orang kifat, orang itu dipancat. Mana kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridé kok sikile ku angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning jengkol ambek napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Wajan ya Mang, orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus batuk semua. Potong kiai semua nanti kamu ngomong nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula biasa mawon. Niku wis carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Mata hamulin yang ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok rumah mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dapu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Itu mesti pengiran janggal, cek goblok, pas gue rabok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita bersama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojom, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Aku yakin Gus Wargo lewat paham saya ini. Mengenai gunanya ulama benerang no detail. Lo kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda, anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda sehingga kamu merasa punya? Tapi ketika hilang kamu janggal. Wiwan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nak Allah sing duwe. Bojo bekeloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbak aku wae. Bareng mbak aku wae mati kok tuang isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Untuk kamu kalau wes sama dia tak syafaati gak mesti suaraku keluar terus ngomong. Kowe mau urun khusus. Tapi gak tahu mikir agama. Mun kula sering tanya ibu ning minyak suatu ati tenan. Kapan nih maksudnya? Tapi dia nape tobat belum ngaji paham. Khusus sing rutin gak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Hilang. Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kapundhut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kapundhut dan beberapa kali cucunya Nabi Kapundhut, itu Nabi ngendikane ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didhawuhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Innalillahi ma'abuda walahu ma'akbar.
Ya pancen wae pangeran. Awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Kali saya kok punya jantung Gusti. Lalu coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diubah 4 jam. Nak ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, napas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran kejagal. Kuna Gusti untuk musibah klotok liane bo. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu game mripat kok dem mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku kok ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe janggal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampean rawan geblak nek sujud. Lho kok tenan iki tenan tak warai. Lho kula niku tak bila-bilane tenan. Mau buatan sombong, kalau tuh buat kitab ini gini, tentang Pasuruan itu saking ngangile golek ini, wonten sing cerita. Gus wonten Gus yang gak ada kitab ini, jangan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah, itu mau beli, itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah mengendaki lebih cepat. Lalah wong cerita, buatan jarak cerita. Gus Kulon itu di tafsir Tobari, firasat Kulon itu jadi ada sakit moco. Berarti, ya firasat ya tenang. Canggung ngalim tenan barane nopo firasat lho canggung melek. Walhasil sabi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi iku digawe sumat sawa ila sama wa ya napa dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan tawakar. Qala ta atena. Jadi ketika pangeran gawe langit bumi dia ngomong ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tauan awakara kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah, maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to. Waduh nurut aku sing padha ora iso nentang. Athena napa? Mulane kula mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan, atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu janggal. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Kudu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Bu aku nih WM, kapan kamu punya itu? Kapan kita tuku yang pangeran? Kapan kita untuk pengumuman kau pangeran aku di bano kau di kano kau? Kapan? Kan nggak tahu. Di sertifikatnya contoh nggak betul. Di sertifikatnya paru-paru. Enak yang aku buat WM. Bariku barang hilang kau protes pangeran pasti. Mulai aku mau coba hadis innalillahi ma aku dah aku lalu nangis. Berarti nabi tenang ribet tenang. Kurang apa? Mau coba biasa ya. Mereka bingung maknanya tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing para pangeran ku, misale Mustofa sujud ping pindho, ambek kula muwasi akeh kula kan ya. Bodene salat mikir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat mikir apa cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Padahal kula niku mikire ra trimo sak jam. Sedina 24 jam kalau turu rata-rata 6 jam itu tidak mesti. Mau dipengno ibadah Mustafa gak kuati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh gitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula wis wong alim niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, nggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti WM orang ada bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah.
Utak temu ning ndi? Ngene mulane sakniki sing sujud tenan kok pengen. Kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Donga jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue anak iso aja repot. Nah, kula niku donga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng semaning dosa ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora semaning dosa mboten apa prospek. Misale kumpul wong saleh ngene iki untunge opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong saleh ora jel. Untunge opo? Enak mati kumpul pangeran. Ngene jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus sama ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana? Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah. Terus ada Nabi, saya juga demikian terus kabudut. Jadi itu, ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat-melarat kan rawani mati itu. Kalau marat utangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah aja Masya Allah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wae Allah Taala. Itu disebut ning Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys. Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahjunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yarda rabbuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani pengen. Ngene iku, innalillahi ma akhadha wa lahu ma. Iki cara jalane iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki penting kula aturaken. Sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak loh langsung masuk ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora apa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat sujudnya itu rai itu disebut waqad kanu yut'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'u. Maka terus tidak mampu. Lainnya mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampai sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La ta'kulu athara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekate napa? Sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah simahum fi wujuhim min atharis sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan wae bener sujude. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha iku jelas dhewe Nabi neraka iku ra doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Nggak ada sujud, kudu mulai rambut, nganti ngisau, kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampai makanya tapak kuru saat. Dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam, itu lebih baik timbang ibadah tidak tahun. Macam pastikan bahwa semua milik kita ini milik Allah Subhanahu. Yang kulon misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kalau apa mati. Orang ngarah kalau nangis, misalnya Mustafa nangis, orang ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, dukung. Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal pada karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen.
Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malahnya pangeran ngendikan fi dzulumatin salas. Saya ini punya reputasi ngelola kamu fi dzulumatin salas dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh. Pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustofa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti, gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Mimpene sulbi wat bar iku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ambek sapa ngono paham? Blok-blok lha kowe dhisik uga ambek. So. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge paham ya. Mari takoki, "Bos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Ambek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Fadarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan Fadarni iku rodok mutu ngamuk. Aku gak ro dhewean. Malaikat tukang hisab barno aku mbek wong iki. Lah iku pangeran ngetes ngoten kok. Mustofa ki nak pancen ning donya sujud mbek aku. Saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Wah. Gila dia, Bos. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin geblak-geblak iku terus iku para nabi, para ulama, para wali dikek syafaat. Jadi kok nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi, ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernapas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling enggak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabam wa idzam. Artinya ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak donga awamaj'al fauqi nuran wa min wara'i nuran sampai wa fi asmi nuran wa fi mukhi nuran wa fi sa'ri nuran. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur tauhid, nur sujud. Mana gue nak gejolakan mbak wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kulo nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kulo tetep wali jenengan yo karuan cangkemmu mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah kusuke tak boleh. Ini terakhir dalel sowan kulo jarene. Kulo potongane cek kalah begini. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bekas. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirinya aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan gawe Nabi nak nyingkire wong alim takjab luwih apik timbang ibadah wong bodho mita tahun. Apa kan lagi 3 tahun ya adoh. Suwi 3 tahun ora banding malah lagi apa 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Mau ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwarine yo ora ngongkon nom. Ya mesti terang api-apian masalahe opo. Tapi ya jagal tak mati-mati lho. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi orang munafik ya sujud, malah imamnya kanjeng Nabi.
Wong munafik nak salat zaman iku ngimami sinten? Kanjeng Nabi ra trimo Mustofa. Dene ku makmum mbek Kanjeng Nabi pas ihdinas siratal mustaqim sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo. Tapi karena mental atine munafik botok mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya?